Hola, muy buenas. Continuamos con la videoedición con el programa Videopad. Vamos a intentar aplicarle a los sonidos una serie de efectos. Bien, por lo tanto, iremos al proyecto que ya teníamos inicial en documentos, Videopad, proyecto 1, doble clic para abrir y le insertaremos una serie de efectos. Bien, lo primero que tenemos que comprobar es que ya habíamos visto que pinchando aquí puedo silenciar, en este caso, esta pista de audio, con lo cual lo que estaba hablando ahora mismo estaría silenciado. Si yo le doy aquí a play, vemos la música, oímos la música, pero no oímos la voz, porque está silenciado. Si yo pincho aquí, ni oiría la voz ni la música. Hemos conseguido silenciar nuestra edición de vídeo. Bien, procedemos ahora, vamos a silenciar lo que es la música de fondo y vamos a aplicarle un eco, un efecto de audio. Fijaos como aquí en la estrellita tendríamos los efectos. Añadir coro, por ejemplo, o eco, por ejemplo. Añadir eco. Vamos a seleccionar un gran cañón, un eco bastante fuerte. Aceptar y aceptar. Si nos vamos al inicio, generará ese eco. ¿Veis cómo suena? Perfecto. Ya le hemos aplicado un efecto a esta pista de audio. Vamos a aplicar otro efecto a esta pista de audio que era la del sonido de fondo. Bien, vamos a aplicárselo en la estrellita, añadir. Voy a aplicarle flanger, por ejemplo, ese efecto. Esto es cuestión de ir probando para ver, bueno, pues qué efecto le aplica a ese sonido. Vamos a aplicar un flanger fuerte. Aplicar, aceptar. Y ya tendríamos el eco por un lado y el efecto flanger por otro. Para comprobar el efecto flanger, directamente la pista de audio la voy a omitir, la voy a desactivar. Y vemos cómo hace muy agudo el sonido. Perfecto. Yo ahora lo puedo mostrar los dos, reproducir. Como veis, ya tendríamos el efecto de sonido incluido en nuestro editor de vídeo.